أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia dan rahmatnya. Allah telah menggerakkan tangan kita, Allah telah menggerakkan kaki kita, dan Allah telah memberikan kita kesempatan waktu untuk sama-sama hadir ke masjid yang mulia ini, Masjid Fastabiqul Khairat. Kemudiannya Allah memilih saya dan semua yang hadir sama-sama duduk di dalam majlis yang mana disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai Raudatul Jannah, sebagai taman-taman surga di dunia. Mudah-mudahan Allah angkat kajian kita pada subuh ini sebagai Raudatul Jannah. Amin ya rabbal alamin. Apa khabar jemaah Fastabiqul Khairat? Sehat? Alhamdulillah, mudah-mudahan sehat terus dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kalau minggu yang kemarin kita bahas tentang hujan, betul? Kita telah lihat adab dan juga amalan ketika kita menghadapi hujan. Dan sekarang sudah hafal doa-doanya? Doa-doa ketika hujan, udah? Belum? Kan? Apa doanya? Lupa. Doa ketika angin kencang, ketika awan gelap, apa doanya? Lupa. Allahumma inni a'udzubika min syarriha. Min syarriha. Ketika hujan turun, Allahumma yang kita tahu apa? Allahumma shayban nafi'an. Okey, atau shayban hani'an pun boleh. Terus ketika hujan lebat, tak bergunjung berhenti. Tak berhenti ujungnya. Ada versi yang panjang, ada versi yang pendek. Allahumma hawalaina wala alaina, kan? Allahumma hawalaina, ya Allah turunkan hujan sekitar kami dan bukan wala alaina, bukan ke atas kami. Ini hujan yang mencelakai kami. Kan? Faham dong? Ini doa-doa yang boleh kita amalkan. Terus ketika dengar bunyi petir, bunyi guruh, Subhanallazi sabbahat lahu, yang diajarkan oleh daripada asar sahabat, daripada para sahabat. Contohnya Ibnu Abbas, beliau membacakan Subhanallazi sabbahat lahu. Ini antara amalan-amalan yang boleh kita amalkan, doanya. Seterusnya, apalagi amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sentiasa ketika hujan turun pada awalnya, baginda akan keluar dan bukakan bahagian supaya air itu terkena pada anggota tubuh badan baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan bukan seluruh tubuhnya, sedikit, baik itu di tangan, wajah ataupun kaki, supaya baginda ingin mendapat apa? Baginda bertabaruk ataupun mengambil berkah daripada hujan yang turun, yakni hujan yang baru Allah ciptakan, makhluk yang baru Allah ciptakan. Baginda mengambil barakah. Di situ kita pun dituntut untuk mengambil barakah daripada yang Allah baru ciptakan. Faham dong? Faham dong? Bukan di awal, bukan di pertengahan, tapi di awal turunnya hujan. Kalau di awal tu basah kuyup, itu demam. Faham dong? Bisa demam. Yang saya katakan awal-awal turunnya, kan? Baik gerimis pada awal turunnya hujan, langsung antum keluar, tadahkan tangan dan sebagainya. Usap di wajah sambil berkata, ya Allah, aku mengambil berkah daripada air hujan ini. Kenapa ambil berkah? Kerana
Nabi merasakan ketika air hujan itu terkena pada tubuh, maka insya-Allah tubuhnya akan disembuhkan daripada segala penyakit. Itu barakah yang dicari oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faham dong? Faham dong? Baik, kita lanjutkan kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah kita. Bab yang ke-48 daripada bab 56 ni. Tak lama lagi selesai kitab kita ni. Kan? Bab yang ke-48, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau yang kemarin kita belajar tentang tawadhu, betul? Tawadhu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini kita akan lihat tentang akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kita tahu akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam akhlakul karimah, yakni akhlak yang terpuji, sangat mulia, kan? Dan ketika mana para sahabat nanya pada isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Aisyah menjawab, akhlak Nabi itu seperti Al-Quran. Maksudnya apa? Segala akhlak adab yang Allah ajarkan dalam Quran ada pada Rasulullah, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengikuti apa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara adabnya kita lihat disebutkan, kan? Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Kan? Ataupun barang siapa yang beriman kepada Allah dan juga hari akhir, hendaklah ia falyaqul khairan, berkata baik, atau liyasmut, kan? Liyasmut yakni diam. Berkata baik atau diam. Ini baru satu akhlak nih. Sudahkah kita mengikuti akhlak yang satu ini? Berkata baik atau diam? Atau bercakap terus, tak berhenti? Kan? Itu yang harus kita tanya. Ini baru satu akhlak Nabi SAW. Baginda berkata yang baik, ataupun baginda akan diam. Maksudnya apa? Baginda berbicara tentang hal-hal yang bermanfaat. Kalau tidak bermanfaat, baginda akan diam. Kalau kita, kata orang Malaysia, sembang kedai kopi. Apa sembang kedai kopi? Tahu sembang kedai kopi? Allah. Orang yang banyak bicara, banyak apa? Banyak bohongnya, kan? Kalau banyak bohongnya, banyak dosanya. Faham tak? Jadi kurangkan berbicara hal yang bermanfaat sahaja, kan? Jangan ngobrolnya yang tak berkaitan. Baik, kita akan lihat hadis yang pertama. Apa tentang bab akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya bacakan hadis nombor 343 daripada Zaid bin Thabit. Ia berkata, sekelompok orang mengunjungi Zaid bin Thabit dan berkata, sampaikanlah kepada kami beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Zaid berkata, hadis tentang apa yang kalian inginkan? Aku adalah orang yang dekat dengan baginda sallallahu alaihi wasallam. Jika wahyu turun kepada beliau, beliau akan mengutuskan seorang yang menyuruhku datang untuk mencatat wahyu tersebut. Jika kami berdiskusi, ini penting. Jika kami, siapa kata? Zaid bin Thabit. Jika kami berdiskusi tentang dunia, maka kami akan mendiskusikan bersama baginda sallallahu alaihi wasallam. Jika kami berdiskusi tentang akhirat, maka beliau pun akan ikut berdiskusi dengan kami. Dan jika kami berbicara tentang makanan, beliau pun akan berdiskusi bersama kami. Semua yang aku sampaikan ini berasal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi baginda, kalau ada sahabat yang duduk bercakap ataupun berbicara tentang hal apa? Akhirat, baginda akan ikut dan mendengar dan langsung menyampaikan juga tentang akhirat. Kalau baginda berbicara tentang makanan, tentang apa? Makanan, baginda pun akan ikut berbicara. Kenapa? Apa yang baginda bahaskan dalam bab makanan, tentang adab makan, faedah makanan tersebut, karakter makanan tersebut, apa manfaatnya, itu yang akan baginda sampaikan kalau berbicara tentang bab makan. Kalau kita berbicara kalau bab makan, bicara apa?
Nyaman tidak nyaman kan? Ni kurang, kita akan mengeluh kan, berkeluh kesah. Tapi Nabi tidak berbicara tentang manfaat. Kalau air ni apa manfaatnya kan, minumnya macam mana adab meminumnya. Itu yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi berbicara Nabi itu benda yang perlu sahaja kan. Kalau tidak perlu, baginda tidak akan berbicara. Sama juga ketika mendiskusikan urusan dunia. Bagi Nabi itu urusan dunia itu tidak penting. Pernah Nabi kata apa? Pernah melewati sebuah pasar. Telah melewati sebuah pasar. Ketika melewati sebuah pasar, baginda melihat adanya bangkai kambing. Apa? Bangkai seekor kambing yang cacat, telinganya itu terputus, mati. Maka langsung Nabi pun angkat kambing tu, bangkainya. Langsung mengatakan, hai sahabatku, wahai sahabatku, siapa nak beli kambing ni? Aku jual 1 dirham. Aku jual 1 dirham. Tahu 1 dirham berapa? 1 dirham lebih kurang sama dengan 75.000 rupiah. 75.000 rupiah. Langsung sahabat menjawab, ya Rasulullah, siapa nak beli kambing ni? Dah lah mati, cacat lagi kan, bangkai, tak ada yang nilai ya Rasulullah, tak ada nilai pun. Siapa nak beli ni? Tak ada orang nak beli, tak ada nilai ya Rasulullah, tak ada untung. Kata sahabat. Maka Nabi menjawab, nah, seperti inilah dunia yang kalian kejar-kejarkan. Faham tak? Seperti bangkai yang kita rebut-rebutkan, saling jatuh menjatuhkan. Terus dalam hadis yang lain Nabi sebut dunia itu ibarat tidak ada nilainya seperti satu sayapnya nyamuk. Tahu nyamuk? Kalau antum jumpa nyamuk tu dibela atau dipukul? Dijaga, nyamuk ni baik ni, ya Allah, disimpan, atau gimana? Langsung dibunuh kan? Sayapnya itu, kata Nabi, tidak ada ni. Dunia ini tidak senilai sebelah sayapnya nyamuk. Allahu Akbar. Itu yang kita kejar-kejarkan, itu yang kita banggakan. Betul? Betul. Ni banyak terasa nampak ni. Nah, saya suka sebut tentang fase kehidupan. Tahu fase kehidupan? Fase-fase kehidupan kita ni. Seorang manusia tu hidupnya dari awal apa dia buat. Allah sebutkan dalam Al-Quran, dalam satu ayat ada fase manusia. Cuba antum buka Quran. Ada Quran. Sila buka. Kita lihat Quran dulu. Surah Al-Hadid. Surah apa? Al-Hadid. Okey. Ayat yang ke 20. Ayat yang ke-20. Surah ke-57 Al-Hadid ayat yang ke-20. Siapa nak bacakan? Mana? Tak ada yang buka Quran. Pak Hidayat, boleh? Belum buka ni, buka Pak Hidayat. Pak Asep. Bukan Al-Hadid 20 belum 7 pula 20 Pak. I'lamu annamal hayatud dunya. Ketahuilah sesungguhnya kehidupan dunia itu hanyalah permainan dan singgah gurauan, perhiasan dan saling berbangga di antara kamu serta berbaur kekayaan dan anak keturunan, seperti hujan yang tanam-tanaman yang bukan para petani. Tanaman itu menjadi kering dan kamu lihat warnanya kuning, kemudian menjadi hancur, dan di akhirat nanti ada kesejahteraan dan ampunan dari Allah serta keridhaannya. Dan kehidupan dunia tidak lain hanyalah kesenangan yang palsu. Kehidupan dunia ini tidak lain hanyalah kesenangan yang palsu. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Kesenangan yang palsu. Bukan kesenangan palsu yang saya nak sebutkan di awal tadi. Kalau antum perhatikan ayat itu ada 5 fasa kehidupan yang Allah sebutkan kepada manusia. Langsung Allah sebutkan. Apa dia fasa yang pertama?
Dunia itu seperti, kehidupan dunia itu seperti apa? Hanyalah permainan. Kedua, senda gurau. Yang ketiga, perhiasan. Yang keempat, saling berbangga di antara kamu, kan? Dan yang kelima, berlomba-lomba dalam kekayaan dan anak keturunan. 5 fasa ini melengkapi fasa kehidupan kita. Kenapa saya sebutkan? Yang pertama, Allah sebut langsung, apa? Dunia ini seperti permainan. Usia berapa seperti permainan? Usia anak-anak kecil, daripada bayi sampai dia akil balik, itu usia dia untuk bermain. Betul? Ada yang kerja usia kecil tu, faham atau tidak tentang kerja dia? Kalau kita bawa ke masjid, masih nak kita katakan, nah, walaupun dia datang ke masjid, tetap dia akan bermain. So memang usia itu untuk bermain. Faham tu? Nah, tapi kan di masjid datang panjat ni. Dan anak tu walaupun kita kata macam mana pun, tetap usia itu dia akan fokus untuk permainan. Terus yang kedua, Allah kata dunia itu seperti senda gurau. Usia berapa senda gurauan? Maksudnya dia tak serius, hal itu dianggap santai. Usia bila? Remaja, betul bu? Kan Anda berkata apapun, kan dia tetap anggap dia santai. Itu anak-anak remaja, daripada akil balik sampai dia nak awal 20-an. Itu usia remajanya. Dia tak anggap serius. Faham tak? Waktu itu dia ketemu dengan cintanya, macam-macam lah cerita dia. Itu pun cinta monyet, kan? Pindah-pindah lagi, kan? Bapak coba ingat zaman-zaman bapak dulu remaja, macam mana? Anggapnya belum serius, kan? Suruh kita apa, orang tua kita suruh kita belajar, masih juga dia tidak anggap serius, tetap dia santai. Sebab apa? Itu waktu dia untuk senda gurau, kan? Terus yang ketiga, masuk fase yang ketiga. Apa dia? Dunia itu seperti perhiasan, zina, kata Allah, kan? Zina bukan berzina, zina maksudnya perhiasan. Usia bila perhiasan? Tak perhiasan, apa dia? Usia yang mana dia fokus kepada penampilan diri, harus nampak cantik, harus nampak awal berapa tahun? 17, 20-an, awal 20-an. Itu waktu dia fokus pada penampilan diri. Ibu-ibu harus nampak cantik. Betul bu? Betul bu? Remaja, coba ingat Sweet 17 anda. Zaman Sweet 17 ada sedikit jerawat, aduh malu nak keluar ni. Pakai makeup ni, makeup tu, kosmetik tu, beli semua. Laki-laki pula harus segak, kan? Bergaya. Betul? Fokus pada perhiasan. Terus yang keempat, fase kehidupan. Apa sebut sangat? Manusia berlomba-lomba, bukan berlomba-lomba, saling berbangga. Apa? Fase keempat ni anda saling berbangga di antara kalian. Maksudnya apa? Saling berbangga dengan kehidupannya. Awal 20-an sampai awal 30. Maksudnya apa? Alhamdulillah, orang tua bilang, anak saya dah dapat kerja tetap. Anak saya dah beli rumah. Anak saya dah nikah. Berbangga tak dengan orang lain? Orang tua berbangga sampai dia, anak saya dah berjaya, dah dapat kerjaya yang bagus. Anak saya kerja sekarang di Jawa. Anda saling berbangga dengan kehidupan dunia. Itu usia awal yang keempat. Yang terus yang kelima, apa dia? Yang kelima, Pak Yosef, apa dia? Terus berlumba-lumba dalam kekayaan dan juga anak keturunan. Itu dah fase 30 ke atas sampai anda pensiun. Betul? Anda berbangga apa? Berlumba-lumba, beli aset, beli semua. Betul? Supaya nanti aku pensiun, aku dalam keadaan tenang. Betul? Sudahkah anda melewati semua fase ini? Sudah ke belum? Sudah. Saya rasa ternyata di sini semua sudah. Betul? Nah, dah tinggal nak masuk ke luar lubang kubur dah tinggal ni. Betul? Nah, ni fase kehidupan dunia. Tapi bagi Nabi SAW tidak ada nilai. Walaupun anda melewati fase ini dalam keadaan beriman, baru ada nilai. Apa dia? Dalam keadaan beriman. Walaupun dah selesai 5 fase itu, kan? Ada aset, ada harta, semua dah settle. Tapi anda jadikan anak anda tu semua anak-anak yang solehah. Terus harta-harta yang anda tu infakkan, sedekahkan, diwakafkan. Baru bernilai kehidupan itu. Faham tak?
Maksudnya apa? Anda investasi akhirat. Jelas? Jelas? Nah. Makanya Nabi SAW tidak fokus berbicara tentang dunia. Tidak ada nilainya bagi Nabi SAW. Baik, seterusnya hadis 3. Jadi baginda hanya berbicara yang bermanfaat sahaja. 344. Aku bertanya, ketika aku berbincang, siapa nih? Amr bin As, ketika Rasulullah menemui berbincang dengan orang yang keras dan tidak sopan, baginda tetap bersikap ramah dan lemah lembut. Jadi sahabat Nabi, Amr bin As, beliau katakan Nabi SAW mempunyai sifat akhlak ketika menemui orang yang keras dan tidak sopan, cakapnya teriak-teriak, kasar, Nabi tetap berbicara yang ramah dan lemah lembut. Termasuk ketika beliau berbincang denganku, seakan-akan aku merasa akulah orang yang terbaik di antara para sahabat. Baginda merasa apa dia? Ketika berbincang dengan sahabat lain, baginda membiarkan sahabat itu merasakan dirinya dihargai. Faham tak? Seolah-olah sahabat itu merasa, ya Allah, aku yang paling bagus sekali di sahabat nih. Sebab Nabi melayan aku dengan begitu baik. Nah, faham tu? Jadi ketika Nabi berbicara dengan orang lain ataupun orang lain berbicara dengan Nabi, Nabi tetap melayannya. Faham tu? Beri sepenuh perhatian pada orang yang berbicara di depannya. Ini yang adab dah hilang daripada kita. Kan? Ketika ada orang berbicara depan kita sibuk lihat HP. Betul? Ada kan? Dalam rapat je, berapa ramai yang anda melihat muka ketua anda? Kan? Ketika rapat, bos anda sedang nyampaikan, anda nunduk, lihat atas, bawah, lihat pensil, kan? Cuba fokus. Nabi SAW akan fokus pada orang yang berbicara. Ni adabnya, faham tak? Ni adabnya, akhlaknya Nabi SAW, supaya orang yang berbicara itu merasa dihargai. Itu yang dirasai oleh Amr bin As. Okey, seterusnya. Ni yang hebat, ni yang luar biasa. Apa dia? Anas bin Malik, ia berkata, aku menjadi pembantu Rasulullah. Jadi apa? Pelayan Nabi di rumah selama 10 tahun. Selama 10 tahun. Amr bin As ni Anas bin Malik, sahabat Nabi yang antara yang hebat. Kenapa? Dia diambil oleh Nabi sebagai pembantu ketika usia beliau 10 tahun. 10 tahun. Jadi selama dari usia 10 tahun sampai dia 20 tahun, sampai Rasulullah wafat, dia baru awal 20-an. Dan dia antara sahabat yang terakhir wafat. Hidupnya sampai lebih 100 usianya, lebih 100 tahun. Cucunya anaknya lebih 100 orang. Allahu Akbar. Ada 4 isteri, 100 orang. Kita baru 1 isteri, berapa orang anak? Jadi Anas bin Malik antara sahabat yang lama hidup. Apa kata Anas bin Malik ketika menjadi pembantu Nabi? Selama aku kerja dengan Nabi, aku tidak pernah mendapati beliau berkata uf, atau uf, atau hush. Ini bahasa Arab. Hush, uf, kan? Kita berkata kan? Kepadaku, dan aku juga tidak pernah mendapati beliau berkata, mengapa kau buat begini? Mengapa kau lakukan ini atas apa yang aku kerjakan? Ataupun aku tidak pernah mendapati beliau berkata, mengapa kau tidak lakukan itu? Maksudnya apa? Baginda tidak pernah mencampuri urusan Anas bin Malik. Faham tak? Kalau Nabi kata buat ini, pasti dia akan dibuat. Faham tak? Nabi tak kata, kan bagus kau buat seperti ini, coba mengarah. Faham tak? Nabi tak pernah mengarah-ngarah orang, walaupun pembantu. Malah hebat lagi. Sungguh, kan? Sungguh beliau seorang yang berperbadi mulia. Aku tidak pernah memegang kain sutra atau sejenis yang lebih lembut daripada telapak tangan baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan aku juga tidak pernah mencium parfum apapun yang lebih harum daripada keringat baginda sallallahu alaihi wasallam. Nabi tidak pernah memarahi pembantu. Kita Nabi tak pernah memarahi pembantu.
Kalau Nabi beri satu kerja, Nabi tak akan tanya, kau dah buat kerja belum? Dah siap belum? Ini pun kau tak siap, ini bila kau nak siap ni? Nabi tak pernah nanya itu. Nabi tahu dia akan buat kerja ni. Faham tu? Faham tu? Itu Nabi SAW. Tak pernah marah, tak pernah berkata, lihat tu, luar biasa. Kan? Luar biasa Nabi SAW. Ni hebat ni, ni sifat yang kita tak ada. Kan? Ngaku umat Nabi SAW, tapi sifat ini tidak ada dalam diri kita. Lanjut. Terus apa kata tadi? Aku tidak pernah memegang tangan. Ni kita pernah belajar dalam bab awal, kan? Apa dia? Tangan Nabi itu lembut, lebih lembut daripada kain sutera. Ibu pernah kan tahu kain sutera itu macam mana? Lembut kan? Nah, kalau ada sutera yang paling lembut, tangan Nabi lebih lembut daripada kain sutera tersebut. Allahu Akbar. Mudah-mudahan di akhirat kelak kita dapat menjabat tangan Nabi SAW. Mudah-mudahan dapat bersalam dengan Nabi. Kalau ibu-ibu tak bisa lah. Ibu-ibu bisa ke? Tak bisa lah. Kan? Mudah-mudahan yang kita semua ikhwan ni dapat bersalam dengan Nabi SAW. Amin ya Rabbal. Apa bu? Lanjut. Baik. Terus hadis berikutnya. Qutaibah bin Sa'id, ia berkata dari Anas bin Malik juga, suatu ketika di dekat Rasulullah SAW ada seorang laki-laki dengan bekas zafaran berwarna kuning di bajunya, padahal Nabi hampir tidak mahu melihat perkara-perkara yang dibencinya. Salah satunya adalah bekas zafaran berwarna kuning pada baju laki-laki tersebut. Tatkala baginda berdiri, beliau bersabda kepada para sahabat, seharusnya kalian mengatakan kepadanya agar ia menghilangkan bekas zafaran dari bajunya. Ni maksudnya apa? Orang zaman dulu tu kalau pakai minyak wangi, dia harus pakai, orang Arab ya, dia ada minyak wangi yang apa? Yang kalau letak dia akan ada bekas, ada warnanya, warna kuning. Kalau kita kan sekarang tak ada kan? Itu untuk laki-laki, yang kalau diletakkan badan ke baju, dia tidak akan berubah warna. Itu yang dibolehkan. Kalau perempuan, dipakai tadi yang zafaran, yang mana parfum yang bila dikenakan pada pakaian akan timbul warna. Sebab itu bentuk perhiasan untuk wanita. Jadi sahabat tadi dia pakai parfum wanita. Maka Nabi ni kalau dah lihat perkara yang tak suka, baginda tak akan lihat. Jadi Nabi pun diam. Kenapa? Nabi kan boleh tegur. Kalau tegur kan buka aibnya. Faham tak? Maka Nabi diam sampai sahabat tu pergi. Maka Nabi pun bangun langsung tanya, kenapa dengan sahabat lain? Kenapa kalian tidak sampaikan dengan dia? Nasihatkan dia supaya tidak lagi memakai parfum yang menyerupai wanita. Faham tak? Ini adab Nabi SAW. Depan halayak ramai, baginda tak akan sekali-kali mengaibkan orang. Ni hadis yang paling saya suka daripada Aisyah. Ia berkata, Rasulullah bukanlah seorang yang kasar ataupun jahat, bukan juga seorang yang suka berteriak-teriak di pasar ataupun membalas keburukan dengan keburukan, melainkan seorang pemurah dan juga pemaaf. Nah, Nabi tak suka teriak-teriak, tapi teriak Nabi itu kecuali ketika khutbah. Ketika di medan perang, kan, nak pidato sebelum perang. Pidato sebelum perang tak boleh lah kita khutbahnya lembut, kan, tak ada semangat, haruslah kuatkan nadanya. Maka Nabi itu tinggikan nadanya lantang ketika khutbah, sampai disebut ketika Nabi naik mimbar, khutbahnya ketika baginda berkhutbah, wajahnya itu merah, faham tak? Seperti orang yang marah. Nah, ni khutbah zaman sekarang. Sahabat semua tak ada yang tidur di masjid ketika solat khutbah Jumaat kita. Itulah waktu yang paling nyenyak untuk tidur, untuk lena untuk tidur. Betul, ketika khutbah. Bukan salah jemaah juga, salahkan khatibnya. Sampai kelah materi yang betul-betul. Jangan baca pula teksnya kan. Baca teks boleh, tapi cubalah nadanya dikuatkan, kan, ada intonasinya. Faham dong? Supaya jemaah tu semangat. Dan jangan lebih dari 15 minit. Antum khutbah sampai setengah jam. Betul? Disebut dalam kajian, orang buat kajian,
Yang duduk ni kalau dengar tu dia tak boleh tahan lebih dari 15 minit. Faham tu? Maksimal setengah jam. Faham tu? Kalau dah lebih setengah jam kita duduk dengar khutbah, pasti akan rasa ngantuk, akan tidur. Nah, jadi saya minta kan yang jadi khatib, tolong semangat khatibnya. Ya, Pak Hidayat ya. Oh, Pak Hidayat pun tidur lah. Ini luar biasa ini. Ya Pak Hidayat, betul Pak Hidayat? Betul Pak Hidayat? Tak ingat apa yang saya sampaikan tadi kan. Baik, nah disebut Nabi SAW kalau berteriak, tidak berteriak di pasar dan tidak membalas keburukan dengan keburukan, melainkan beliau seorang pemurah dan juga seorang pemaaf. Ini luar biasa Nabi SAW. Seorang pemurah lagi pemaaf. Jadi pernah, nih hadis yang masyhur kan? Pernah Nabi dengan Umar berjalan di pasar, tiba-tiba Nabi pakai ridha. Tahu ridha? Apa ridha? Selendang. Apa sebutnya? Serban. Sini serban ya. Kalau serban kepala nih. Yang letak apa? Sal. Oh sal ya, kain sal. Disebut ridha, dalam bahasa Arabnya ridha. Jadi selendang yang Nabi letak, yang biasa para habaib letak sini kan? Kain tu. Jadi Nabi itu letak, Nabi itu pernah memakai seperti ini, di kain itu di ujung itu diletak ke belakang. Jadi Nabi berjalan. Jadi ketika Nabi berjalan dengan Umar, datang seorang Yahudi, Yahudi narik selendang Nabi itu dari belakang. Narik selendang Nabi, langsung teriak. Dan selendang itu buat Nabi ketika ditarik apa yang di leher? Terlilit, tercekik Nabi SAW. Terus ditarik, Muhammad, bila kau nak bayar hutang ni? Bila kau nak bayar hutang? Rupanya si Yahudi ini beri hutang dengan Nabi, maka dituntut hutangnya, ditarik sampai keras. Umar yang lihat tu rasa marah, kan? Bila kau ni nak bayar hutang, kau ni memang keturunan kau ni memang tak bayar. Disebut semua lah, nama keturunan dimasukkan, orang tua kita dimasukkan, sampai dicaci maki. Terus Nabi jawab apa? Terus dilepaskan. Sampai disebut dalam leher Nabi itu bekas ditarik di leher, kan? Terus Nabi pun baling, Nabi kata, sahabat, ya fulan, kan belum jatuh tempo, belum lagi sampai tempo. Kenapa kau nuntut hutang sebelum waktu? Kan masih ada waktu. Tak ada. Sekarang kau kena bayar juga. Umar yang di sebelah ni rasa geram, faham tu? Rasa geram, rasa nak marah ni. Langsung Umar nak ambil pedangnya. Langsung nak ambil pedang. Ya Rasulullah, izinkan aku penggal kepala dia ni. Kurang ajar dengan Rasulullah, kan? Terus Nabi kata, hei Umar, tahan. Memang aku berhutang dengan dia. Cuma dia tadi salah menuntut hutang. Terus Nabi kata, baik Umar, pergi ke Baitul Mal. Aku hutang dia 2 karung kurma. Kau beri tambahan lagi 2, ditambah lagi 2, 4 karung kurma. Berilah kepada dia. Berikan kepada dia. Selesaikan hutang. Maka Umar tu masih marah geram ni. Kan dia belum nanya. Terus dia pun bawa lah jalan dengan Yahudi tadi. Diberikan 4 karung. Terus orang Yahudi itu pergi. Terus Nabi terus nanya lah Umar, ya Rasulullah, kau kan hutang 2 karung. 2 karung. Harusnya kau bayar 2. Kenapa kau bayar 4? Nah, terus Nabi pun senyum. Kerana kau ugut dia, ancam dia tadi nak bunuh, maka aku beri tambahan 2 lagi karung. Maksudnya apa tadi? Kerana kau mengugut. Harusnya kau kata, ya Rasulullah, bayar saja hutangnya, tak usah mengugut sampai dia rasa terancam. Maka aku ingin, kenapa tadi? Nabi ingin walaupun diperlakukan seperti itu, Nabi ingin merasa apa? Nabi ingin merasa apa? Nah, walaupun dilayan seperti itu, Nabi masih lagi berbuat baik kepada orang yang menzolimi Nabi SAW. Maka dia diberi lebih tambahan supaya Nabi tidak simpan dalam hati. Faham dong? Kalau kita ni hutang kau langsung nampar. Oh ni kurang ajar tadi aku kan. Betul. Maka dalam Quran itu disebut. Ni kalimat yang memang sering sangat anda tahu, tapi orang nak praktikan itu sangat susah. Apa dia? Kalimatnya surah Al-A'raf ayat 199 kan ada,
khudil afwa. Khudil afwa. Jadilah, kalau bahasa yang asli itu ambil maaf. Ambil maaf. Khudil afwa. Surah Al-A'raf ayat 199. Maka Nabi nanya dengan Jibril, "Ya Jibril, apa maksud khudil afwa?" Ambil maaf. Maka langsung Jibril kata, Jibril yang turunkan wahyu kan, bawa wahyu, dia terus kata, biar aku nanya pada orang yang lebih alim, yakni Allah. Terus naik nanya dengan Allah, terus dapat jawaban, turun. Apa kata Jibril? Khudil afwa, itu bermaksud engkau maafkan semua orang yang memarahi kau. Terus engkau berbuat baik pada orang yang berbuat zalim pada engkau. Dan juga engkau tidak menyimpan apa-apa di dalam hati. Itu khudil afwa, mengambil maaf. Maksudnya apa? Wal qazimina ghaidha. Terus wal afina anin nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Nah, ni tiga ni. Ada apa tidak dalam diri kita? Wal kadhimina ghaidha. Tahan marah. Boleh. Anda boleh kan? Tahan marah. Boleh apa tidak tahan marah? Boleh. Tapi masalahnya apa? Ustaz, saya boleh tahan marah, tapi saya tak boleh lupakan apa yang orang pernah buat dengan saya. Betul-betul? Betul-betul? Kalau ada orang buat jahat, boleh apa tidak Anda maafkan dia? Boleh? Yakin? Tak simpan apa-apa dalam hati? Maka saya katakan tadi, Ustaz, saya boleh maafkan dia, kan? Tapi saya tak boleh lupakan apa yang dia pernah buat dengan saya. Itu lebih dahsyat lagi. Itu namanya hasad dan dendam. Itu lagi dahsyat penyakitnya. Apa disebut dalam ayat tadi itu? Surah apa? Surah Ali Imran ayat 134. Wal kadhimina ghaidha, tahan marah. Bukan hanya tahan marah, wal afina anin nas. Buat baik, memberi maaf kepada orang yang pernah zalim pada kita. Tahan marah dah, terus beri maaf. Dan lebih dahsyat lagi apa? Wallahu yuhibbul muhsinin. Dan Allah mencintai orang-orang yang berbuat kebaikan. Maksudnya apa? Tahan marah, beri maaf, terus buat baik pada orang yang pernah zalim pada kita. Mampu? Boleh faham? Tahan marah, beri maaf, terus buat baik kepada orang yang pernah menzalimi kita. Boleh apa tidak ni? Yakin? Sudah praktikkan atau belum? Bukan tak bisa. Hati ni masih ada penyakit hati namanya. Masih ada sifat dendam, masih lagi ada rasa benci. Maka saya katakan Nabi itu tahan marah, berbuat maafkan orang, dan juga berbuat baik pada orang yang menzaliminya. Ni kalau antum ada sifat ni, antum dah tinggi dah makamnya. Faham tu? Hati dah bersih daripada segala penyakit. Itu yang paling sakit. Saya pun belum mampu. Terus terang, saya pun belum mampu. Bukan mustahil, insya-Allah bisa dengan izin Allah. Nah, maka saya katakan tadi, kalau musuh ada musuh kan? Ada musuh ke tak ada? Ada. Nah, kalau musuh itu diberi nikmat oleh Allah, kira-kira apa perasaan anda? Kalau musuh itu diberi nikmat oleh Allah, ada orang yang anda tidak suka, tapi Allah beri dia nikmat. Ya Allah, kenapa dia dapat, aku tak dapat? Betul? Kenapa kau kasih dia, ya Allah? Kan? Kenapa aku tak dapat? Dia je bisa dapat ni. Dalam hati kita akan rasa seperti itu. Tapi coba kalau musuh itu ditimpa musibah, apa kata kita? Padam muka. Itulah dia, gara-gara kau ni kena tulah aku ni, kan, contoh. Makanya ada ni namanya SMS. Bukan SMS HP, bukan. Sakit melihat senang. Sakit melihat senang. Maksudnya apa?
kita sakit melihat orang lain senang. Terus senang melihat sakit. Ataupun susah. Maksudnya apa? Hati kita merasa senang kalau orang lain mendapat susah. Ini penyakit yang SMS yang paling dahsyat sekali. Faham tu? Saya minta nih, kalau ada musuh tu, lepaskanlah Pak. Lepaskan. Jangan ada dendam, jangan ada simpan di hati lagi dah. Cabut, buang. Faham tu? Walaupun anda rajin solat, rajin puasa, rajin sedekah, tapi ada masalah dengan manusia, amalan kita sia-sia. Tidak dinilai oleh Allah dan akan berpindah kepada orang lain pahalanya nanti di akhirat. Kan rugi. Capek anda beramal di dunia, tapi di akhirat tidak ada nilai. Pindah lagi pahalanya kepada orang lain. Allah. Kan sayang. Kan? Gimana Pak? Oh, sibuk catat beliau ni. Banyak orang nanya lepas ni. Okey, ada pertanyaan? Silakan yang mau nanya. Pak Hidayat. Ya. Silakan. Dah bangun dah di alam barzah ada tadi ke? Masya-Allah. Ada yang lain? Tanyakan. Silakan. Yang mau nanya tentang akhlak Nabi SAW. Ada pertanyaan? Silakan Pak. Ya Pak. Okey. Silakan. Bismillah. Assalamualaikum. Yang sedang dilakukan seperti nanti, yaitu untuk satu diberi, tapi itu sifatnya dia saudara. Iya. Bagaimana dengan hutang kita? Hutang nanti berhutang dengan Allah. Iya, silakan. Bayar dua kali lipat. Tapi pada saat ini praktik investor telah nanti wafat. Kita melakukan hutang kepada seseorang. Kita pun bayar lebih. Kita pun bayar lebih. Walaupun itu ada pergantian ataupun tidak ada pergantian. Apakah ini masih masuk kategori sama dengan itu? Baik. Kalau baik. Di sini saya menunjukkan apa cerita tadi itu menunjukkan kepada kita bahawa Nabi itu berbuat baik walaupun dizalimi. Faham tu? Walaupun orang yang menuntut hutang itu dengan cara yang salah. Supaya Nabi tidak simpan di hati, diperlakukan demikian, maka Nabi pun beri lebih. Dalam dunia sekarang, sekiranya kita berhutang dengan seseorang dan orang lain mengharapkan kita beri lebih daripada apa yang dihutangi, itu dah hukum haram. Sebab termasuk riba. Contoh, saya berhutang dengan Pak Asep 1 juta, kan? Terus Pak Asep itu harap ketika saya nak bayar balik, saya bayar 1.100.000. Itu riba. Tapi beliau tidak harapkan apa-apa. Tapi ketika saya nak pulangkan kepada beliau, saya beri 1.100.000. Itu hadiah, bukan riba. Boleh. Nah, kenapa? Pak Asep kata, Pak Ustaz, lebih ni Pak Ustaz. Tak apa Pak Asep, ni saya sebagai tanda ni, tanda senang saya kerana Pak Asep bantu saya dulu. Kan, ni lebih saya berikan Pak Asep, ni sedekah saya lah, infak saya lebih. Itu tak ada masalah. Jangan ada ikatan di awal tadi. Satu dihutangi, ada penambahan, itu riba. Jelas Pak? Okey. Kalau beri lebih sekadar hadiah, ni hadiah saya Pak Asep, kan? Karena Pak Asep bantu saya kemarin, kan, pada waktunya. Itu tak ada masalah. Itu boleh. Tanpa beliau mengharap. Si B beri pada A, tanpa ada si A mengharap demikian. Terus? Kita memaafkan orang yang telah meninggal. Orang yang memaafkan orang yang meninggal. Baik. Jadi, apakah itu diterima oleh Allah? Memaafkan kita. Orang dah meninggal. Tapi dalam hati kita dah maafkan dia. Oh, okey. Baik. Baik. Kalau kita buat salah pada orang, ni bab saya yang pertama situasinya.
Kalau kita kita buat salah pada orang lain dan orang yang kita nak pergi minta maaf tu dah meninggal. Kan contoh ni, kita salah pada orang lain. Nah, kita nak minta maaf pada orang yang kita pernah zalim tadi tu. Tapi ternyata orang yang kita pernah zalim dia meninggal. Maksudnya apa? Dia masih menyangka bahawa kita pernah buat zalim pada dia. Maka kita segera berjumpa dengan warisnya. Kita pun sampaikan maaf kita. Satu, kita bertaubat. Yang kedua, kita sampaikan maaf. Pak, tolong saya sampaikan maaf nih. Maafkan saya kalau saya pernah. Sampaikanlah pada ahli warisnya. Kan? Dulu ni mungkin ada apa-apa, saya ada terkasar bahasa ke apa, saya minta maaf kepada ahli warisnya ni. Antum sampaikan. Itu dah selesai. Kan? Yang kedua, minta ampun kepada Allah atas perbuatan anda. Ni orang lain yang buat salah pada kita, ternyata orang itu tidak sempat minta maaf dan dia sudah meninggal. Maka sekarang terserah kepada anda mau maafkan dia atau tidak. Kalau anda tidak maafkan di dunia, di akhirat akan dipertanyakan kepada dia. Maksudnya anda simpanlah hati. Tapi kalau anda dah maafkan dia di dunia, insya-Allah perkara itu tidak akan berbangkit di akhirat. Nah, jadi boleh Bapak maafkan sekarang kan? Walaupun orang itu tidak ikhlaskanlah kan? Ikhlaskan kerana orang dah tidak ada lagi. Sip Pak? Udah? Ada lagi? Okey, ada lagi? Yang lain? Silakan yang mau nanya. Ada? By that? Bab mimpi. Belum kita masuk lagi bab mimpi ni. Itu bab terakhir. Sabarlah Pak. Tapi kalau ada orang mimpi Nabi, seperti yang saya katakan tadi, makanya kita belajar kitab Syama'il Muhammadiyah. Sama atau tidak perwatakannya yang seperti yang kita belajar. Kan? Nabi tidak beruban, tidak banyak ubannya. Kalau sama perwatakannya, terus adalah isinya apa yang disampaikan. Kalau ada sesuatu yang sama dengan syariat, tak ada masalah. Kan? Tapi kalau disampaikan itu yang tidak ada dalam tidak ada dalam syariat, tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam hadis, tiba-tiba dia datang, anani Rasulullah, kan? Tolong baca zikir 5,000 kali, sekian, itu diragui. Bisa jadi permainan syaitan. Memang syaitan tidak bisa menyerupai Nabi SAW. Itu hadis sahih. Syaitan tidak akan sekali-kali menyerupai Nabi. Tapi, ingat, ada tapinya. Syaitan bisa buat kita menganggap itu Nabi. Itu bisa. Nah, syaitan memang tak bisa menyerupai, tapi dia bisa buat kita percaya bahawa itu Nabi. Aduh, ni dah nak cerita ni dah ni. Baik, tunggu bab 56. Lebih detail Pak. Kalau sekarang ni tak seru jadi ni. Tunggu. Jadi jumpa Nabi dalam keadaan berjaga, kan? Pak. Maksud dalam kalau dan tidur, satu, dalam bab berjaga. Dia ada satu ilmu khusus tu. Nanti kita bahas. Sabar. Okey, ada lagi? Pertanyaan lain? Udah ya? Sip. InsyaAllah kita sambung lagi pada minggu yang berikutnya. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.